badhe nyuwun pirsa tapi radi keluar saking tema hari ini. Kula badhe tanglet teng jenengan, kula siyan kan diparingi ngilmu sabda larangan kalih bunda kula. Nggih akhir-akhir niki kula nggih radi ngucap mboten sae kalih garwa kula. Kula nggih radi gelisah niki carane marekne pripun kula nggih bingung. Kula nyuwun barokah dongane jenengan kalih pripun carane kula nutup alam kasab sing kula alami sampai dinten sakmenika niki. Kula setiap kholwat niku kula diajar kalih jin-jin ngoten niku. Kula sampai ajrih setiap kula kholwat dhewe teng kamar niku teng jero diajar. Akhirnya kula nggih mlayu kadang kala. Kula bingung, Gus. Kula nyuwun barokah dongane, Gus. Sepindah menawi kholwat khusus niku napa diwajibaken bersahadat. Menawi mboten kados pundi? Kaping kalih menapa bab daharan niku saged mempengaruhi perjalanan kula nglampahi kholwat. Contonipun kados jeroan utawi kepala ayam napa ngoten. Sing iso buka alam kasab sapa? Yang bisa menutup ya siapa? Berarti kembalinya ke in asobathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apakah kholwat khusus iku wajib bersahadat? Kalau yang sampean maksud syahadat diucapkan di lisan, boten. Apa sih syahadat itu? Menyaksikan. Wajib bagi si salik yang disaksikan ketika kholwat itu illallah, hanya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gus kula diparingi asma ketut, Gus. Jamaah jenengan pun lami kula. Badhe nyuwun pirsa tapi radi keluar saking tema hari ini. Kula badhe tanglet teng jenengan, kula siyan kan diparingi ngilmu sabda larangan kalih bunda kula. Nggih akhir-akhir niki kula nggih radi ngucap mboten sae kalih garwa kula. Kula nggih radi gelisah niki carane marekne pripun kula nggih bingung. Kula nyuwun barokah dongane jenengan kalih pripun carane kula nutup alam kasab sing kula alami sampai dinten sakmenika niki. Kula setiap kholwat niku kula diajar kalih jin-jin ngoten niku. Kula sampai ajrih setiap kula kholwat dhewe teng kamar niku teng jero diajar. Akhirnya kula nggih mlayu kadang kala. Kula bingung, Gus. Kula nyuwun barokah dongane, Gus. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngeten, Pak. Ketika si salik itu ada satu keinginan untuk mendekat dan bertemu Allah. Limang kana yarjullaha. Ada memang yang alam kasab itu dibuka Allah. Ada yang tidak. Contohnya Kanjeng Nabi. Ketika beliau Mi'raj, dibukakanlah alam kasab
bertemulah jin, setan, malaikat, para nabi, para wali, surga, neraka, ketemu, dibukakan. Bapak Ibu, jenengan teori ingin iku ketutup. Menurut kami tidak cukup doa dari selain jenengan. Contohnya kula wau jenengan jaluki barokah doa. Nggih. Menurut kami gak cukup. Harus bagaimana? Ngeten. Sampean harus mempunyai akidah, keyakinan. Sing buka sapa, sing nutup sapa. Sing iso buka alam kasab sapa, yang bisa menutup ya siapa. Berarti kembalinya ke in asobathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang menjadikan alam kasaf itu terlihat ya karena Allah. Yang tidak terlihat ya juga karena Allah. Apabila si salik ini jatuhnya akidah, keyakinannya itu ada di sini, maka sesulit apapun kita menghindari makhluk di dalam kasaf itu makhluk gaib, sesulit apapun, suatu saat itu pasti Allah kasih kemudahan. Kalau hati kita sudah beriman, bukanya bukan karena kita berkholwat, bukanya bukan karena kita yang berzikir, tapi bukanya itu karena Allah. Dzikir yang ada pada diri kita bukan dari karena kita, isanya dzikir, isane kholwat, iku hati akidahnya itu jatuh semua karena Allah. Lah inilah nanti jenengan dengan mudah untuk dilepaskan atau ditutup oleh Allah. Jadi tak suwun jenengan kedah selalu begitu. Sehingga di dalam salah satu makalah kitab hikam niku dawuh Syekh Ibnu Athaillah ngene. He salik, jikalau bidayah sulukmu iku bener, mongko nihayahmu itu mesti bener. Artinya apa? Jikalau sulukmu itu bener, mesti mencapai makrifat, musyahadah. Berarti kalau sudah musyahadah meninggalkan alam kasaf. Pundi sing dimaksud bidayah sing bener? Niki lho Pak, sing kula maksud melepaskan keakuan diri yang berkholwat, berzikir, lepas. Niki kan fungsinya ada di dzikir sirul asrar toh niki. Melepaskan keakuan diri sebagai makhluk yang bisa berzikir, yang bisa berkholwat, otomatis akan muncul akunya Allah. Lah nek wis muncul akunya Allah, makhluk di dalam alam kasab siapapun tidak akan pernah berani lebih-lebih nafsu atau jin dan lain sebagainya. Pak nyun sewu, iki pengalaman mawon. Lepase makhluk gaib iku lebih berat dan lebih sulit daripada lepase makhluk kasar. Makhluk kasar kasunyatan niki Pak ya. Niki disebut makom mukhadoroh. Garwa, anak, dunya brana, ngelepase iki gampang. Artine lebih sulit melepas ketika saat kasaf itu dibuka. Sebab makhluk-makhluk terutama iblis, jin iku nguber
bahkan mungsuhi jenengan. Ayatnya di dalam surah Ibrahim ayat 3. Wa yasudduna an sabilillah. Mereka itu menghalang-halangi jenengan untuk menuju dan bertemu Allah, dihalang-halangi. Wa yabghunaha iwaja. Mereka itu akan berkeinginan terus untuk membengkokkan tujuan si salik untuk wusul datang Allah dibengkokno. Berat niki Pak. Pengalaman kula mawon mohon maaf hampir 1 tahun. Melepaskan itu mboten kereng-kereng iku 1 tahun. Hampir sampak kula diwastani kaya wong edan. Gak kaya njane edan. Nggih pun kersane. Inilah Pak proses tazkiyah, pembersihan hati dari kotoran dan perkara-perkara yang menjadikan halangane hati untuk menuju pada Allah. Berarti kesimpulannya yang bisa membersihkan, yang bisa menutup atau memutus hubungan dengan jenengan hanyalah Allah. Cukup jenengan kali kula nata rasa iki yen sedoyo bahwasanya semua itu hanya yang menjalankan Allah Subhanahu wa ta'ala. Pun niku mawon sing tak titipno nang jenengan, urusan berkah doa tetep kula sampaiake. Ngaten. Nggih. Tasik wonten monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pirsa Gus nggih. Kula jamaah pemula saking Nganjuk Kedungombo. Kula pun 1,5 tahun mengikuti teng YouTube mulai 2005 awal bulan Rejab. 1 bulan 2 bulan kula sering gampang nyetel YouTube ya. Terus kalau melakukan kados jenengan dawuhaken nggih menika kon biasaken ngampaken zikir sirru asror. Lah ketika awal kalau melakukan zikir sirru asror niku bulan Ramadan. Lah pas bulan Ramadan kalau kholwat niku ini dumadaan nggih. Seteri kula niku ngeneng kula 3 bulan lebih. Kula niku mboten diaru-arui 3 bulan lebih. Pernah niku nggih kula Fatihai nggih surat Toha dan sebagainya Yusuf nggih. Niku mboten mempan Gus saya. Dan selama 3 bulan lebih niku kula mboten ngipi babar pisan. Niku nyuwun penjelasanipun niku sih. Niku sepindah. Nomor kali ketika kawula kholwat atau sholat dengan zikir surah asrar niku tubuh niki terasa niki goyang-goyang Gus. Pernah nanti meh jatuh barang ya. Berarti berputar kanan kiri. Yang saya tanyakan, apakah seterusnya seperti itu Gus? Ini ku nomor kali. Nomor 3, saya mulai tahap belajar Gus niki, pemula. Apakah diperbolehkan mengajak kerabat, teman, atau di forum umum ngajak kados niku membiasakan atau istilahnya nggih cara salat khusyuk atau jenengan dawuhaken pun ngoten mawon. Pun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan dineng garwa
iku sudah kelambine biasane salib niku ngoten. Orang kalau mau diangkat derajatnya di mata Allah loh, bukan di mata manusia, wajib ngalami ngedepi ujian yang tidak ringan. Terkadang sing sugih malah dadi melarat gara-gara ngaji ilmu tauhid. Loh, kadang-kadang Pak kebalikan. Itu semua atas hitungan Allah piyambak dan pilihan Allah piyambak. Jenengan dineng garwa 3 sasi, istri diam nggak mau bicara dan lain sebagainya 3 bulan. Itu ujian Allah. Lanjut napa mboten jenengan khonwatnya. Bahkan Pak mboten ngoten. Wonten jamaah yang saat ini taruhan keluarga. Terus ngeten sing istri. Mas, jikalau sampean terus no ngaji tauhid, ati sampean laku tauhid, sampean pilih mandek gak pisah ambek aku, terus tapi pisah. Tambah lebih berat lagi. Dan juga ada terjadi jamaah wanita. Juga begitu. Jenengan wau tasik dieneng. Ketahuilah bahwasannya itulah ujian yang Allah hadapkan terhadap kita, yang intinya Allah terus opo ndak. Kamu ketika saat tak uji seperti ini terus menghadap terhadapku atau sebaliknya berbalik arah. Menurut kula Pak, menurut kula garwa diem niku nek ora eneng Gusti Allah ya ora iso diem. Lah ngoten nggih. Jenengan wajib untuk menyaksikan Allahnya. Kalau jenengan mau untuk menyaksikan Allahnya di balik diamnya istri, mesti sampai nanti akan diberikan Allah hikmah. Mesti diweruh nih hikmah. Mesti kak. Ternyata hikmah nopo Pak? Ngeten. Itulah salah satu cara Allah menyapa jenengan lewat garwa meneng, tinggal kita ngrungokno sapaane Allah, apakah sapaane istri berbentuk diamnya istri. Kalau kita mendengarkan dan melihat sapaane istri dengan bentuk diamnya istri, mesti hati sampean gak penak. Ora penak. Tapi kalau jenengan iki nyekseni lan mendengarkan sapaan Allah, disitulah nanti tentang masalah sifat basariah jenengan akan dilongi. Apa dilongi? Dikurangi oleh Allah. Sedikit demi sedikit dihapus oleh Allah. Motivasi saya terhadap panjenengan Pak, sabar lan ikhlas itu sebagai kunci. Sebagai kunci. Walaupun istri sampak ngomong, wis Pak pegatan ae, notok gini, tetap di situ jenengan gak usah mendengarkan secara syariatnya. Diem mawon, ikhlaso ridho. Nggih niki nek cara Mbah Yai Husain niku mastani wong sing gak kenek dikum gak teles dipe ragaring meneng.
Lebih baik seperti itu memangnya. Pun iku setunggal. Nomor kali ketika saat jenengan kholwat badan iki bergerak-gerak, apakah terus ngoten? Dan itu artinya apa? Sebetulnya itu tidak jauh berbeda dengan yang pertama. Itu salah satu Allah cara menyapa jenengan dengan bentuk gerak yang ada diri jenengan. Kalau jenengan memandang itu geraknya Allah, bukan gerak jenengan sendiri, maka gerak itu akan diam. Udah. Kalau jenengan boten nyawang iku geraki Allah, masih merasa gerak kita boten mari-mari. Lah niku napa? Nyuwun sewu. Ketika saat si salib iki mangsul, jangan dikira iblis jin iku gak ngintai. Ngintai, Pak. Tidak akan ridho nafsu itu jikalau ada satu hamba yang ada keinginan dan melakukan khalwat uzlah untuk mendekat dan bertemu Allah. Mboten purun. Dia berupaya bagaimana cara sekiranya tujuan sampean itu gagal. Dipengaruhilah alladzi yuwaswisu fi sudu rinnas minal jinnati wan nas. Dibisikkan hal-hal yang aneh-aneh. Kalau jenengan iku memandang dan menyaksikan di balik makhluk semua itu wujud sumbernya dari Allah, maka disinilah coro istilah Nabi Muhammad itu ketika suluk, ketika mi'raj tidak terlalu lama memandang alam kasaf, dia itu terus berjalan sampailah dia ke Sidratul Muntaha, coron jenengan iki alam fana sampai mustawa alam makrifat. Wonten beriku. Terus yang nomor 3, bolehkah kami pemula iki pun ngertos carane sholat khusyuk terus memberikan pituah datang teman saudara untuk menularkan ilmu ini terhadapnya? Boleh, karena ini adalah ilmu hak menurut kami loh Pak, menurut kami, entah menurut masayih yang lain, menurut kami boleh sepanjang dia mboten bantah. Kecuali bantah lo ya, kecuali bantah lebih baik jenengan diam. Kalau dia ngerespon, bukalah selebar-lebarnya ku anfusakum wa ahlikum naro. Wonten mriku. Nggih, tasik wonten. Mungkin ibu ganti nang ibu saiki barangkali ada. Barangkali. Ngajung mawon nek ibu wonten, monggo. Kita kasih kesempatan ibu sebelum ke bapak lagi. Menawi mboten wonten bangsul ning bapak. Assalamualaikum Syekh. Mengaten dalem minangka diutus nyampaiaken dumateng Syekh Mukhlas terus nyecekaken ngaten Guru. Criyosipun kawula sawijining 3/4 malam nika
kawulane menika terusipun dipun mirotaken wonten alam barzah. Lah wonten alam barzah menika dipun duduhaken kalih bendaranipun ingkang kagungan asma urip. Rohipun bapakipun menika. Wonten alam barzah menika piyambake teruse namung dipun tangkleti aku dudono Mbak Yumunani ngaten kemawon. Lajeng wonten basira kawulanipun menika piyambake mangertosi menawi ruhipun menika bapakipun. Tapi mboten awujud kados raga menungsa wonten alam donya menika. Lajeng wonten alam barzah menika indah sanget, damai, bahagia, nikmat, mboten tilem, mboten dalu, cerah, terang, tapi mboten wonten matahari. Lah ingkang ruh bapakipun menika namung ingkang dipun tangkletaken namung sak kecap. Dados mboten kados wonten alam donya tiyang menika umumipun kathah tutur kathahipun, ngaler ngidul dan lain sebagainya. Namung napa butuhipun. Terus kawulane menika putranipun menika dipun teraken. Dados oh nggih, monggo. Nika namung istilahnya namung sak kedepan sampun dumugi, padahal nika logika nalar jarakipun ratusan kilo. Dipun duduhaken wonten ngajeng griya iki omahe. Lajeng sakwangsulipun nika karepe kawulane nika badhe duduhaken putrane lintu-lintunipun, tapi piyambake mboten ngrespon. Mboten ngrespon. Lah kawulane nika istilahipun wonten basirahipun nika protes dumateng bendaranipun ingkang ngagungan asma urip. Ning ndi ibuku? Mboten dipun jawab. Ning ndi adikku? Mboten dipun jawab. Amargi menika dalam rumpun rumah tangga wonten bapak ibu putra 8. Ingkang sampun seda bapak, ibu lajeng rayi ngoten. Lajeng criyosipun menika ngeten. Intinipun nyun sewu. Kawulanipun menika badhe tanglet dumateng guru panjenengan ngecekaken ruh menika menapa ingkang baku mboten awujud kados raga menungsa wonten alam barzah. Lajeng alam barzah piyambak menika wonten kalih. Setunggal barzah ingkang asli kebarzah, setunggal barzah kebebasan. Dados saged wangsul ningali putra wayah ingkang tasih gesang. Tapi mboten sedaya ingkang dipun tingali namung setunggal ingkang bajeng menika dipun tangkletaken pundi griyane ngoten. Amargi waktu seda rikala menika putrane kan dereng pindah. Berjalannya waktu tahun-tahun pindah, tapi bapakipun sampun seda mboten pirsa griyanipun, namung ngaten kemawon. Lajeng kesimpulanipun menapa ruh menika ingkang kawula mangertosi nika wujud gambaripun nika dos pundi nggih? Kados ayang-ayang, kados beluk. Tapi basira mangertos wajahipun nika dipun gambaraken usia menika sekitar 35-40 terus ketinggal bagus merusuh ngoten. Lajeng piyambakipun menika ingkang kawulane menika sempat protes menika nangis amargi ning ndi ibuku apa kebarzah padahal riwayatipun
ingkang bapakipun nika memang lampah tauhid. Lajeng ibuipun nika sareantipun nika mangklung sampun manjing saestu. Manjing saestu nggih babakan ibadah. Contonipun amal jairiyah menika mboten lepas, mboten putus-putus, terus guru ngaos napa ya. Selalu ngaos Quran. Ibaratipun piyambake terose kaya saking jendrik dijempol tiang diparingaken dan lain sebagainya. Selalu mencari bangunan masjid baru untuk ikut sambung rasa. Ngaten. Lah kesimpulanipun ingkang pertama, menapa alam barzah nika sejatosipun ingkang barzah asli kebarzah menika menapa neraka, lajeng barzah kebebasan nika napa surga ingkang sepindhah. Ingkang nomor kalih gambar wujudipun ruh nika menapa ingkang dalem kasebut kala wau. Seh saderengipun dalem ngaturaken lepat ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Walladzina kafaru awliya'uhumut tauhid yukhrijunahum minan nuri ilal zulumat. Miturut surat Al-Baqarah ayat 257. Sapa wonge tatkalane ning dunya kok ya sudah menjadikan dalam hatinya itu Allah saja ya, maka barzahnya itu yang asalnya gelap menjadi terang. Barzah niku Pak maknane dinding atau perkara yang menutupi hati dengan Allah, itu sudah dirobohkan Allah. Atau sifat basariyah dalam hati kita itu diganti Allah sifat basiroh. Tapi yang kedua, orang-orang yang menjadikan hatinya itu terhadap selain Allah sebagai penolongnya, atau di dalam hati kita masih ada selain Allah, maka Allah tidak akan menjadikan barzah itu menjadi terang, justru malah gelap gulita. Artinya di dunia ini orang itu hatinya pasti terhalang oleh kullu ma siwallahi, perkara-perkara selain Allah yang menghalangi dan mendinding membarzah terhadap Allah. Akhirnya ikilah Pak yang disebut hati yang gelap, hati yang mati, kahanane mesti peteng. Bon, niki waktu di dunia. Lalu barang siapa saat menjelang kematian dia itu dicocokkan ruhnya itu, hatinya di dunia ini bagaimana? Kalau mengikuti yang pertama tadi, maka barzahnya itu tidak gelap, bahkan terang. Pertanyaan, apakah ini yang dimaksud jannah? Betul, bahagia, jannah, tentrem. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun.
Rasa khawatir, rasa gelisah, rasa takut itu enggak ada. Karena apa? Alamnya itu terang. Beda yang kedua. Siapa saat di dunia barzahnya belum roboh, maka akan masuk barzah yang sifati barzah itu gelap. Jadi dindingnya ruh itu belum roboh, akhirnya terhalanglah hatinya itu. Inilah Pak yang disebut su'ul khotimah. Ini jadi secara hakikat jenengan sing golongan pertama tadi sudah masuk ning alam akhirat, sudah masuk ning alam surga hakikate. Lalu pindah alam. Ketika pindah alam dari alam dunia ke alam barzah dengan bentuk jasad ini pisah dari rohnya, maka roh itu mboten bingung. Karena waktu di dunia sering bertemu Allah. Sehingga ketika wa inna ilaihi roji'un kembali terhadap asalnya niku nggih mboten bingung. Saya kulunal ladina qalu udkhuluha bisalamin aminin. Seluruh isi langit niku dawuh. Sing dawuh dikongkon Gusti Allah dawuh. Dawuhe ngeten. Selamat datang. Perjalananmu aman. Tempatmu sudah disiapkan. Ini yang dimaksud cara syariat itu jannah. Inilah Pak golongan yang bighairi hisab. Sudah tidak dihitung. Sudah tidak dihisab karena waktu di dunia sudah tidak ada keakuan diri. Wis orang ngaku. Semuanya itu dikembalikan terhadap Allahnya. Beda yang dengan yang kedua. Waktu di dunia hati kita selalu ngaku-ngaku. Loh inilah alasan mengapa munculnya hari perhitungan, hari penghisapan itu di sini. Dihitung sebabnya ada yang kita aku-aku tadi. Sehingga ketika saat proses alam barzah lalu alam yub'ats wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'ats, dia akan mengalami alam kebangkitan, akan mengalami alam penghisapan. Dia mengalami semuanya itu karena belum sempurna. Jadi memang barzah ini boleh saya katakan dua jenis. Ada yang barzah itu gelap, ada yang barzah itu terang. Ada yang barzah mudlimun dan musyrikun, gelap dan terang. Tergantung ketika saat di dunia posisi kita, hati ini ada di mana. Lalu yang kedua, apakah wujud ruh sesuai dengan apa yang kuceritakan tadi? Jawaban saya Pak, tergantung. Kalau jawabnya saya dari sisi syariah, ar-ruhu wallahu khalaqakum. Ruh ini masih termasuk babakan makhluk yang Allah ciptakan. Syariat, makhluk. Lah, ketika saat ruh atau hati itu terus melakukan perbuatan golongan pertama, yaitu selalu dia menyandang hatinya dzikir kesadaran kepada Allah, sehingga
ditarik Allah ning makom makrifat, nama ruh itu tidak ada. Kalau nama ruh itu tidak ada, berarti makhluk pun tidak ada. Yang ada hanyalah illallah. Kalau bahasa surat Toha ayat 14, innani anallah. Loh, kalau sudah di alam ahad ini yang ada cuman ingsun Allah, maka bagaimana wujudnya? Apakah sesuai dengan yang saya ceritakan di depan? Kembali kepada dawuh laisa kamislihi syai'un. Tidak bisa kau serupakan batinnya itu dengan sesuatu yang lain. Ini. Tapi Qur'ane sampun dawuh Allah iku bukan hanya wujud batin aja, tapi wujudnya Allah juga zahir. Wis iki sing sangat krusial dan menjadikan bentrok di tengah masyarakat. Ya lewat surat Al-Hadid ayat 3 niki. Wadzahiru wal batinu. Lah untuk mengungkap Allah zahir prosesnya Pak ngeten wis tak fahamno cara akal dulu ngeten. Anane cahaya niki sebabe anane setrum. Betul? Kalau tidak ada setrum gak mungkin muncul cahaya niki. Lah wujude cahaya ya padang iki. Gusti Allah dawuh ngeten. Wujud batinku iku ya ben dikenal kawulaku tak lahirno. Sing disebut nurullah. Cahayane Gusti Allah. Lah wujud cahayane Gusti Allah isine langit, isine bumi. Ya sing sampean sawang kali mripat dohir niki lho. Iki kabeh nurullah. Sekarang begini. Bagaimana caranya Anda tidak membedakan wujudnya setrum dengan cahaya? Kalau jenengan sudah ditarik di situ, maka akan nyata tidak hanya wujud batin Allah, akan tetapi wujud zahir. Berarti wujud Allah itu tidak hanya bisa disaksikan hanya dengan ainul basirah, tetapi juga bisa disaksikan ainul basari. Mungkin jenengan pernah dengar keterangan di syariat ini. Sesuk iku ya nek wis ana akhirat surga, awakmu iso ndeleng wujude Allah tidak hanya secara batin tapi juga secara zahir. Ya niki maksudnya. Tapi Gusti Allah dawuh ngene sing bingungno. Wujudku batin iku ben dikenal kawulaku secara zahir, tak lahirno rupa nurullah iki. Tapi nurullah duduk wujudku. Lah bingung sini iki. Mboten, Pak. Bagi sinten? Bagi jenengan yang estu ditarik Allah ning alam ahad. Sehingga antara wujude setrum dengan wujude cahaya la farqa bainahuma. Tidak ada bedanya. Loh, jenengan nek wis tetuk kuno sudah sampai di situ.
hati-hati. Hati-hati sampean wicanten. Sebab sampean nek umpama metu muncul di dalam wujud Allah dhahir. Sing bingung senes sampean. Sing resah iku bukan jenengan. Wong sing durung tutuk kuno. Ingat, Sayyidina Ali pernah dawuh, aku nduweni satu sak karung ilmu. Tatkala ilmu iki tak gelar di tengah orang mukmin, darahku iku dihalalno. Dihalalno. Wis. Ya cuman kula mung pesen mawon hati-hati. Jangan kemalan ini bahasa Indonesia ini apa Pak? Jangan terbiasa. Hati iku buka wujud dohiri Allah terhadap orang yang tidak sefrekuensi terhadap hati jenengan. Itu nanti akan tidak menjadikan tambah iman, justru menambah keingkaran mereka. Niki pesen mawon. Tapi nek wis kadung merusut, ngerti merusut? Ya sudah, ya napa malih. Berarti aran roh itu enggak ada, mboten. Sing wonten aran ingsun. Sing ingsun iku kembali kepada urip kang sejati iku Pak. Niki kalau sudah sampai ning alam makrifat teng mriku. Jadi wujud roh iku apakah yang kuceritakan di awal. Kalau jenengan iku melihat pada saat itu seperti bayang-bayang atau yang bagaimana, iku mah proses untuk menuju wujud sejatine Allah. Makanya mengapa para masyayikh dulu iku dawuh wujude Allah itu yaiku sing disebut galiye kangkung. Ya seperti itu. Menerjemahkan dari satu ayat laisa kamislihi syai'un. Bahkan ada yang mengatakan ya kosong iku sebetulnya yang berisi. Mekaten. Tasik wonten. Yen sewu, saya. Menika wonten ingkang dereng dalem aturaken dumateng guru. Menika cukup lami lampah menika. Terus dari 3/4 malam fajar subuh wungu ya Mbak. Menapa kawulanipun menika lajeng badhe mandhap niku terus sikil niku ngececeng ingkang sebelah kiwa terus dipun tekuk ngoten terus luar biasa sakite. Akhiripun badhe wonten wingking nggih nyun sewu radi kasar badhe ngengek. Menika ngengek niku ngantos diselonjoraken. Tapi nggih namung sekedar incip-incip. Menika tasik tumut babakan menika. Babakan menika tasik tumut terus piyambake nggih mempertahanaken supados ampun enggal-enggal ical malih ngaten. Lajeng menapa ingkang dipun pikajengaken bendara ingkang kagungan asma urip nika. Nggih namung cekap matur nuwun. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketika saat ruh diperjalankan Allah untuk mendekat dan bertemu, dan jikalau sudah bertemu Allah, kadang-kadang
niki juga Allah menghendaki terbawa sampai di alam sadaran. Kalau terjadi seperti itu, maksud Allah adalah untuk menyatakan bahwasanya al-haq itu nggak bisa dibantah. Artinya apa? Kebenaran satu proses perjalanan si salik itu bukan karena tekune salik. Dalam berkholwat atau berzikir, mboten. Semua itu dasari karena rahmati Gusti Allah, pertolongannya Allah. Tidak jauh berbeda dengan kita yang ada di alam muhadharah niki lho, Pak. Di alam muhadharah niki jenengan kali kula kebenaran yang tidak bisa dibantah adalah isine surah As-Saffat ayat 96. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Gerak sampen kali kula niki sedaya sing gerakno Gusti Allah. Disusul hadis Kanjeng Nabi, la haula wala quwata illa billah. Kebenaran ini enggak bisa dibantah. Kecuali sing bantah niku nafsu, keakuan diri kita. Ya, inilah Pak menjadikan sebab hati kita semakin jauh, semakin gelap terhadap Allah. Nggih. Asli ini mboten saged dibantah. Kebenaran ini mboten saged dibantah. Coba ayo dipikir sing adem, sing alus. Nyantai mawon. Kira-kira jenengan kali kula kesebut wong ahli ibadah, wong ahli ilmu, sehingga dikatakan ngalim. Hetah dibalik itu semuanya yang memiliki siapa? Ayo sing dingengen sing kalem mawon, gak usah kesusu egoisme kita yang kuat. Kira-kira kita itu punya hak mboten atas kemilikan apa yang kukatakan alim, ahli ibadah, ahli sugih, ahli jabatan, kira-kira. Kalau seseorang itu mau berpikir dengan cerdas dan hati bersih, maka tentang ayat dan hadis ini kita nggak bisa bantah. Mboten saged. Kalau yang didahulukan ego kita baru bantah, Pak. Lah inilah Pak ya. Allah sengaja menjadikan dua kelompok itu untuk membedakan mana di antara golongan hati ruh manusia itu ahlul jannah atau rahmah dan ahlun nar atau ahlul azab ada di sini. Kita orai bukti, gak usah kita mikir tutup akhirat secara syariat, secara syariat besok di dunia aja. Bagaimana kalau kita bantah ayat dan hadis itu? Ketika saat jenengan, saya tidak bicara tentang kita nggak punya apa-apa, jabatan punya, kehormatan punya, pengikut ribuan, harta melimpah. Aku bertanya, sudahkah pertama hati tenang karenanya? Kedua, kekalkah abadi
perkara itu selama-lamanya dengan kita? Mohon maaf. Saya misalnya punya status itu, mesti saya takut jadi orang miskin. Mesti saya takut kehilangan jabatan. Mesti aku takut ditinggalkan umat. Lah, bentuk takut dan khawatir hati saya seperti ini menunjukkan bahwasanya ini adalah siksa Allah di dunia. Udah. Karena rasa yang muncul ning dodo iki, aku diri makhluk yang segala-galanya tadi. Apalagi kalau kita dijatuhkan sebagai orang miskin, nggak punya jabatan, nggak punya pengikut, alias gembel. Wadah, stres Pak niki. Stres. Dan inilah fakta di lapangan memang seperti itu. Sehingga ketika saya dijadikan orang yang kaya, tidak bisa amanah dengan kekayaan itu. Ketika saya dijadikan orang alim, tidak bisa amanah dengan kealiman itu. Dijadikan seorang mempunyai jabatan, tidak amanah dengan jabatan itu. Karena orientasi hati saya itu semuanya isinya dunya. Bon titik. Akhirnya khawatir dan takut saya ditinggalkan dunya iki. Padahal dalam waktu yang sudah Allah tentukan, hatta ya'tiyakal yakin, datangnya satu ketetapan yaitu kematian mesti berpisah. Mesti perpisahan terjadi. Lah, itu akan kusadari hati saya tatkala idza ja'at humus sa'atu baghdatan. Tekone naza. Tekone kematian, baru sadar. Jari Gusti Allah ngene. Kan dawuh ngeten para arwah iku. Gusti, bangsul ning dunya melih walaupun sesaat. Kula tak mertobat, tak sadar. Allah jawab bagaimana? Cung, ger, kasep. Matahari sudah terbit dari barat, ikut tetanda pintu tobat tertutup. Wis nggak ada kesempatan sudah. Oleh sebab itu Allah memberikan peringatan kita sekaligus warning di dalam surat Az-Zumar ayat 54. Dawuh Gusti Allah ngene. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayatiyakumul azab. Kawulaku sadurunge tekane pati wis ndang baliyo menyang aku. Wis baliyo. Artinya jenengan kali kula ati iki prosese balik kudu nrimo, kudu nampa, kudu mendapatkan guru akhirat. Yaiku guru sing ngebabno hanya tentang ilmu hati. Supaya menjadi hati yang asalnya mati menjadi hati yang hidup. Yang asalnya kita menjadi budaknya hawa nafsu biar menjadi budaknya Allah. Qad tabayyana rusdu minal ghayy. Niki. Setelah itu kita akan mendapatkan ilmu dari sang guru akhirat itu, terus melaksanakan kholwat, proses tazkiyatan nafsi, pembersihan makhluk-makhluk yang sudah masuk di dalam hati. Itu disebut tazkiyah, pembersihan kotoran hati. Habis itu
bersih lalu diterima dening Gusti Allah. Tapi jikalau kita tidak mau lekas untuk kembali kepada Allah, apa jawabannya ayat? Tsummalatun soru, kau tidak akan pernah mendapatkan pertolongan dari Allah. Wa qala aidan fafirru ilallah inni lakum nadhirum mubin. Kanjeng Nabi dawuh ning Quran ngetutno dawuh Gusti Allah. Larilah lekas kamu kepada Allah. Aku iki cuman memberikan sistem atau peringatan saja. Berarti bagaimana? Rasulullah tidak punya hak memaksa. Enggak. Artinya iki hak asasi umat, monggo sing purun nrimo, monggo sing ora purun nrimo alias nolak. Ingat, sebetulnya kebenaran Allah itu tidak bisa dibantah dengan apapun, kecuali jikalau hati ini terkuasai oleh hawa nafsu. Mekaten. Nggih, tasik wonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula jamaah saking Prambon Nganjuk Gus, badhe nderek tanglet. Sepindah menawi kolwat khusus niku napa diwajibaken bersyahadat. Menawi mboten kados pundi? Kaping kalih menapa bab daharan niku saged mempengaruhi perjalanan kula nglampahi kolwat. Contonipun kados jeroan utawi kepala ayam napa ngoten niku. Sampun mengatakan mawon pertanyaan kula Gus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Apakah kholwat khusus iku wajib bersahadat? Kalau yang sampean maksud syahadat diucapkan di lisan, boten. Apa sih syahadat itu? Menyaksikan. Wajib bagi si salik yang disaksikan ketika khalwat itu illallah, hanya Allah. Tapi tidak dilarang jenengan iki khalwat khusus sebelum masuk ke ranah sirul asror. Iki enggak dilarang jenengan tawasul, baca syahadat, baca istighfar, enggak dilarang. Boten. Walaupun itu diucap secara lesan. Kalau diterjemahkan syahadat ini secara ruhaniyah wajib. Boten lesaniyah niki lho ya, bukan ruhaniyah. Apa syahadatnya ruhaniyah? Tujuan salik ketika suluk niku nyekseni Allah. Nah, itu akan bisa nyekseni hanya wujudnya Allah ketika si salik sudah di makom musyahadah, makom makrifat. Nah, sebelumnya proses si iling kono, si iling itu. Atiku si merosok awak ising kholwat dan lain sebagainya. Oke, kalau ini proses rapopo. Tapi ingat, tujuan si salik niki hanya menyaksikan wujudnya Allah. Kalau ini yang dimaksud, ya wajib.
karena itu tujuan sisalik. Pun satu. Nomor dua, apakah makanan ini akan menghalangi sisalik itu untuk wusul? Lah, ono pesen sisalik itu dua hal. Apa? Birriyadoti wal azkar. Riyadoh. Riyadoh itu prihatin yang ada kaitannya asupan makanan jasmani. Kudu betah luwe, betah melek. Maksudnya di situ. Makan yang dimakan juga oleh ngawur. Mana makanan yang menjadikan nafsu syahwatul farji itu kuat, dikongkon ninggalke. Lah, apakah ini nanti akan bisa menjadi faktor penghalang sisalik usul pada Allah? Jawaban saya, sing sowan iku ruhaninya. Ndase petik iku panganane roh apa panganane raga to, Pak? Halo. Panganane raga. Panganane ruh niku adalah ilmu amal istiqomah yang disebut takwa. Niki sandangane ruh. Ketika jenengan sudah nerima hatinya tentang ilmu tauhid, lalu ngamal yang disebut kholwat, istiqomah, jenengan iki ketika terus melantungkan sirul asr podo karung ini, sama halnya dengan sampen iki telah menjaga hubungan ati sampen datang Allah. Aslih habla qalbika ma'allahi ta'ala. Jagalah, bangunlah hubungan talinya hatimu langsung kepada Allah. Zikir itu berarti jenengan zikiriku ibaratnya coro tanaman sudah sampai tandur, sampai datangkan asupan yang dibutuhkan pohon ini tadi, airnya, mesnya, apa pupuknya, sampai jogo dari omo-omo. Lama kelamaan akan membentuklah akarnya pohon semakin kuat, Pak. Gecokan tanah semakin kuat, bahkan berbuahlah. Ibaratin jenengan kalau terus berzikir, nur tauhid di dalam hati sampean ini akan Allah ganti dengan nur makrifat, cara pohon bentuknya buah. Berarti wujudnya nur tauhid itu adalah nur makrifat, wujudnya nur makrifat makom makrifat. Berarti syahadat sampean sudah benar. Oh, niki. Jadi kalau sudah di sini, Pak, maka makanan itu bebas. Bebas. Tapi proses perjalanan sampean kali kula ketika mencapai makom makrifat ne iso hitung-hitung ngambek ben tadi wong irit. Bendina makan pohong sampak sing gedhe wetenge tok. Kudu wani betah luwe lan betah melek. Di samping betah luwe betah melek, satu sisi hati selalu menjaga dzikir tadi. Jadi napa? Menurut kami makanan ini hanyalah tata krama mawon. Coba ngeten. Sampeyan bedakno.
weteng luwe ambek weteng wareg. Pas jenengan njalukan nang garwa iku weteng luwe apa wareg? Apa maneh mangane sate? Sing bangsane kewan-kewan. Lho, bapake Tole niku mantak mantu. Tapi coba nek jenengan lemes, gak duwe daya weteng luwe. Artine napa lho Pak? Ngene. Untuk mencapai tajalli kepada Allah, nyaksekno wujude Allah sing paling berat, wangel di saat jenengan iki syahwatul farji kalih garwa. Bukan berarti mboten saged lho ya. Wabot. Lebih mudah jenengan bisa bertemu Allah, nyaksekno wujude Allah ketika saat jenengan sholat atau dalam keadaan sendirian gak beraktivitas, ngeten luwih mudah. Nek dibanding dengan ketika jenengan kali kula nggarap PR. Ya coba sampean coba mawon. Kira-kira ya napa? Bapak Ibu hadirin, berarti tidak secara mutlak makanan itu menjadikan faktor tertundanya usul dateng Gusti Allah. Cuman toto kromo munggu salik sing belum sampai makrifat nek iso. Ngoten lho. Tapi tidak menjadikan itu penghalang. Sing menjadikan penghalang paling mutlak niku adalah muncule aku diri makhluk. Ngene iki. Awalus niki. Tapi angel ilang-ilangane. Ingat, muncule aku Allah di dalam hati itu tidak bisa direkayasa. Tidak akan bisa muncul aku Allah dengan sendirinya dalam hati jikalau aku makhluk iki masih muncul. Mboten saged. Artinya Allah sengaja tidak akan mengganti sifat basirah terhadap hati seseorang manakala hati seseorang sifat basariahnya masih subur. Nggih, tasik wonten? Cukup? Nggih pun jam 11:30 pun. Bapak Ibu hadirin, monggo ditutup sarana doa.